Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw nga u ga, ngu shakram ai. Dai hpawt kalang bai ngai hte rau sha, Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, Karai Kasang sharawng awng ai amu ngu ai ga baw hta anhte rau sha, Karai Kasang a mungga hta kalang bai n-gun chyawm la ga. Rai yang, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai ni Karai Kasang sharawng awng ai amu, Karai Kasang sharawng awng ai lam gaw hpa baw rai ta? Anhte langai hprai na asak hkrun lam hta Karai Kasang sharawng awng ai lam, Karai Kasang byin shangun mayu ai lam, ngu mi gaw, shani shagu na anhte na asak hkrung lam hta Karai Kasang asak hkrung shangun mayu ai arawn alai amu gaw hpa baw rai ta? Dai ni anhte na asak hkrun lam hta ndai lam ni mung ahkyak nga ai. Hpa majaw, dai ni anhte Karai Kasang ra ai lam hta n rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni gaw nang gade hpyi timung, alaga sha re. Grau nna dai ni kamsham ai Karai Kasang a kasha rai sai nga ni na asak hkrun lam hta ndai lam gaw grai ahkyak ai. Shani shagu na ngai na asak hkrun lam wa, Karai Kasang ra ai asak hkrun lam, Karai Kasang ra ai amu hta, Karai Kasang sharawng awng ai lam hta ngai asak hkrung nga ai re kun ngu hpe, anhte na asak hkrun lam hpe anhte dinglik yu na matu grai ahkyak ai. Chyum laika hta yu shaloi hpa baw mu lu ta? 1 Yawhan daw kaba 3 kaji 21, 22 gaw yu shaloi anhte mu lu ai. Hti mayu ai, tsawra ai ni e, anhte a myit anhte hpe yubak n shagun yang gaw, Karai Kasang a man e anhte nden ja ai myit rawng nga ga ai rai nna, anhte a hpyi mahpyi shi kaw na anhte lu la na ga ai. Tsawra ai ni e, anhte a myit anhte hpe yubak n shagun yang, nga na tsun ai. Ngu mi gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam ni, Karai Kasang a sharawng awng ai kata hta rai taw jang, yubak hte seng ai lam ni anhte hta na hkoi san mat ai rai yang, Karai Kasang myit ra ai lam, Karai Kasang sharawng awng ai lam gaw anhte a kata hta dik taw ai rai yang, Karai Kasang a man e anhte ni nden ja ai myit rawng nga ga ai. Nden ja ai myit. Dai ni anhte Karai Kasang a man hta, anhte na asak hkrun lam ni wa, Karai Kasang sharawng awng ai hta asak hkrung taw rai yang, Karai Kasang myit ra ai lam hta anhte teng sha asak hkrung ai rai yang, Karai Kasang hte anhte na lapran hta n gwi na lam hpa n nga ai. Kalang marang dai ni anhte hta byin chye ai. Tinang Karai Kasang n ra ai lam hpe galaw hkrup da ai aten hkan e rai yang, dai ni anhte hta gara hku byin chye, gara hku hkam sha chye ta nga yang, ngai akyu hpyi ai Karai Kasang gaw madat ya na kun? Dai ni anhte hte Karai Kasang a lapran hta Karai Kasang n sharawng awng ai lam, Karai Kasang n ra ai lam wa madin nga taw ai shaloi, dai ni anhte Karai Kasang hpang de si shang na matu n gwi ai. Dai majaw, dai ni anhte hta yubak n shagun yang, yubak n nga ai rai yang gaw, dai ni anhte Karai Kasang hta nden ja ai hte anhte si shang gwi na re, si shang lu na, nden ja ai hte anhte Karai Kasang hpang de anhte si shang lu na, bai nna mung dai ni anhte hpyi ai shi kaw na anhte lu la na ga ai. Karai Kasang sharawng awng ai kata hta, Karai Kasang sharawng awng ai amu asak hkrun lam hta, anhte hkawm sa asak hkrung ai rai yang, Karai Kasang kaw na hpyi yang, hpyi ai hte maren dai ni anhte ni hkam la lu na, Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da nga ai. Kaning rai nme law, shi a hkang da ai ga hpe anhte hkan shatup ga ai rai nna, Karai Kasang sharawng awng ai amu gaw hpa baw ta nga jang e, shi a ga hpe hkan shatup ai lam re. Karai Kasang hkang da ai ga hpe hkan shatup ai lam, Karai Kasang sharawng awng ai amu rai nga ai, Karai Kasang sharawng awng ai asak hkrung lam rai nga ai. Dai ni anhte shani shagu na ahkying aten anhte na asak hkrung lam hta e, anhte gara hku na anhte asak hkrung ai. Karai Kasang hkang da ai ga hpe anhte hkan shatup ai asak hkrun lam rai nga ai kun? Karai Kasang hkang da ai ga hpe anhte malap mali re ni anhte rai nga ga ai kun? Karai Kasang chyawm gaw, Karai Kasang shi hkang da ai ga hpe hkan shatup ai ni anhte hpe byin shangun mayu ai. Anhte hpe byin shangun mayu. Ndai lam gaw, shi a man, Karai Kasang a man e la sharawng awng ai amu hpe galaw ga ai. Dai ni Karai Kasang hkang da ai ga hpe madat mara ai, hkan shatup ai lam gaw, Karai Kasang a man e Karai Kasang sharawng awng ai amu hpe galaw ai lam re, Karai Kasang sharawng awng ai asak hkrung lam rai nga ai, ngu hpe anhte mungga hta san sha anhte mu lu ai re. Dai majaw dai ni n-gun jaw amyu gaw hpa baw ta? Dai ni anhte kamsham ai ni, Karai Kasang hpe nawku ai ni, Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu re ngu na hkap la kamsham sai nga anhte na asak hkrung lam hta, dai ni anhte gaw Karai Kasang kaw na shaman chyeju ni gaw anhte grai ra ai, rai timung, anhte na asak hkrung lam wa, Karai Kasang sharawng awng ai hta anhte asak n kam hkrung ai. Karai Kasang hkrung shangun mayu ai hku, Karai Kasang hkawm shangun mayu ai hku, Karai Kasang sa shangun mayu ai hku na dai ni anhte n kam hkawm ai, n kam sa ai. Rai timung, Karai Kasang kaw na shaman chyeju gaw anhte grai ra ai, grai ra ai. Dai ni, anhte na asak hkrung lam hta, ndai hku sha, asak hkrung ai gaw, tinang myit ra ai hku na, tinang kam ai hku na asak hkrung mayu ai, rai timung, shaman chyeju gaw Karai Kasang kaw na anhte ra mayu ai. Ndai lam gaw, Karai Kasang a man hta mana maka n shawp ai lam rai nga ai, ngu bai mung, dai ni anhte asan sha mu lu ai re. Manghkang byin wa ai aten, yak hkak wa ai aten, jam jau wa ai aten, anhte Karai Kasang gaw akyu hpyi ai. Rai timung, asak hkrung ai ahkying aten gaw, tinang myit ra ai hku na asak hkrung ai. Rai timung, manghkang byin wa ai, jam jau ai lam hkrum sha wa ahkying aten ni hta rai yang, dai ni anhte Karai Kasang gaw akyu hpyi chye ai. Bai na machyi makaw hkrum wa aten hta, dai ni anhte Karai Kasang gaw anhte akyu hpyi chye ai. Rai timung, Karai Kasang kaw na mahtai anhte n lu ai. Mahtai n lu jang, anhte Karai Kasang hpe bai mara shagun ai. Mara shagun ai. Rai yang, Karai Kasang gaw anhte hpe tsun ai gaw, hpyi yang hpyi ai hte maren, jaw na, hpyi mu lu na nga tsun da ai. Rai timung, dai ni anhte hpa majaw n lu ai ta nga jang e, dai ni anhte na asak hkrun lam ni nan nan mung, Karai Kasang sharawng awng ai hta n re ai majaw rai nga ai, ngu hpe dai ni anhte hkawn hkrang chye na lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam wa, shani shagu, ahkying aten shagu, minit sakan shagu hta e, Karai Kasang sharawng awng ai amu ngu ai, Karai Kasang myit ra ai lam, Karai Kasang shi sharawng awng ai lam hta anhte asak hkrung ai, anhte hkawm sa ai, madat mara ai rai yang, Karai Kasang gaw teng sha jaw na re. N jaw ai n nga, Karai Kasang teng sha jaw na. Nang hpyi ai hte maren, gaja wa Karai Kasang gaw nang hpe jaw na re, hkam la lu na re. Hpa majaw Karai Kasang gaw dang di lu ai, jaw lu ai wa re, shi n jaw lu ai, shi n galaw lu ai lam hpa n nga. Rai timung, ahkyak ai gaw, anhte langai hpra na asak hkrun lam wa, Karai Kasang sharawng awng ai amu, Karai Kasang sharawng awng ai sak hkrung lam hta anhte hkawm sa asak hkrung madat mara na gaw, rai ahkyak ai, ngu hpe e mung, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni hpe mungga hte n-gun jaw mayu ai hku re. Karai Kasang ra sharawng ai asak hkrung lam, Karai Kasang sharawng ai amu ngu ai gaw kaning re hpe tsun ai? Dai ni shani shagu na asak hkrun lam hta anhte ni, tinang myit ra ai hku n re sha, Karai Kasang a myit yaw shada ai kata hta, Karai Kasang a mahkyen kata hta asak hkrung ai hpe mung tsun ai rai nga ai. Bai na shani shagu na asak hkrun lam hta, dai ni anhte na myit ra ai lam kaw sha anhte pyaw taw ai n re sha, Karai Kasang myit ra ai lam kaw pyaw len let, dai mungga hta galoi mung pyaw taw ai ni hpe mung anhte ngu mai nga ai. Dai Madu hta galoi mung anhte se shang taw ai, dai Madu hta galoi mung matut mahkai nga ai asak hkrun lam, Karai Kasang sharawng awng ai asak hkrung lam re. Dai ni Chyum laika hta yu shaloi, Mawshe na asak hkrun lam hpe anhte yu shaloi mung anhte mu lu ai, Dawi na asak hkrun lam hpe yu shaloi mung mu lu ai. Shanhte na asak hkrung lam ni hta, shani shagu, ahkying aten shagu, hpa lam hta rai timung, Karai Kasang hte galoi mung matut mahkai nga ai. Karai Kasang hte galoi mung ga shaga ai, Karai Kasang myit ra ai asak hkrung lam hta shanhte hkawm sa ai. Karai Kasang hte shanhte galoi mung rau kanawn mazum taw ai, Karai Kasang hte rau shanhte galoi mung rau nga taw nga ai re ai majaw, shanhte na asak hkrun lam hta e, shanhte hpyi yang hpyi ai hte maren, shanhte tsun yang tsun ai hte maren, Karai Kasang gaw shabyin ya ai, shabyin ya ai. Bai na Karai Kasang sharawng ai amu ngu shaloi, kaga grai naw nga ai. Tinang a manang wa hpe mung tinang hkum hte maren tsawra ai mung, Karai Kasang sharawng awng dik ai amu magam bungli asak hkrung lam re. Gawng gya ai ni hpe karum ai, yak hkak ai ni hpe karum ai, tsawra myit hte karum ya ai, galaw ya ai, Hkristu kaw na sa ai tsawra myit hte anhte sak jaw ai lam, daw jau ai lam ni mahkra gaw, Karai Kasang sharawng awng ai arawn alai, Karai Kasang sharawng awng ai sak hkrung lam rai nga ai, ngu hpe tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw mayu hku re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrung lam hta, galoi mung shaning shagu ahkying aten shagu hta, dai Madu sharawng awng ai asak hkrung lam hta anhte sak hkrung nga ga, dai asak hkrung lam hte anhte dai ni ndai mungkan hta anhte sak hkrung na matu re. Dai Hkristu hte, dai Madu hte galoi mung anhte nawku daw jau nga na matu re. Ahkying aten shagu hta anhte a myit masin hte Karai Kasang a wenyi hte langai sha rai taw na matu re. Dai ni anhte a wenyi hte Karai Kasang a wenyi hte langai sha galoi mung matut mahkai nga taw na matu re. Ndai hkrun lam ni mahkra gaw Karai Kasang ra sharawng ai, asak hkrung ai lam, Karai Kasang sharawng awng ai amu rai nga ai, ngu hpe mung tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw mayu ai. Nang gaja wa Karai Kasang sharawng awng ai asak hkrung lam hta nang nga taw ai, nang asak hkrung taw ai, nang hkawm sa taw ai rai yang, nang hpyi ai hte maren gaja wa Karai Kasang gaw shaman ya na re. Hpa majaw Karai Kasang gaw tsun da sai. Shi sharawng awng ai hta nga taw ai rai yang, dai ni anhte hpyi yang, hpyi ai hte maren anhte hkam la lu na. Rai timung, Karai Kasang sharawng awng ai hta n re ai sha, tinang a myit ra ai lam, tinang a tinggyeng lam hpe sha madung da na anhte asak hkrung ai rai yang, gade ram ma anhte ni hkrit hkam dum taw timung, gade ram ma anhte nyam dum taw timung, lani mi na aten hta yawng zang ayai ma na re. Dawi na asak hkrun lam hpe yu shaloi, Dawi gaw galoi mung shi hkawhkam re n byin shi ai ten mung, Karai Kasang hte galoi mung matut mahkai nga ai, Karai Kasang sharawng awng ai hta asak hkrung ai. Shi hkawhkam bai byin wa aten hta mung, dai hku sha Karai Kasang sharawng awng ai mahkyen kata hta, Karai Kasang asak hkrung shangun ai mahkyen kata hta shi, Karai Kasang a myit ra ai lam hta shi asak hkrung ai. Rai timung, shi a kasha prat hta du wa ai shaloi, Karai Kasang shi hpe mauhpa, shaman chyeju ni shagrau da ai, shaman da ya ai rai timung, shi na asak hkrung lam wa, Karai Kasang myit ra ai lam hta, Karai Kasang sharawng awng ai lam hta n rai wa ai shaloi, matut na shi kasha ni a ban prat hta, shanhte mungdan zang ayai mat ai. Ndai gaw hpa majaw da nga jang e, Karai Kasang sharawng awng ai hta n re ai majaw, tinang a tinggyeng, tinang a myit pyaw lam hpe madung da nna, Karai Kasang hpe shayawn ai majaw, dai ni yawng zang ayai ma ai. Ndai lam gaw hpa hpe tsun yu ta? Dai ni anhte asak hkrun lam hta, shani shagu ahkying aten shagu hta, anhte gara kaw asak hkrung nga ai? Karai Kasang sharawng awng ai kata hta asak hkrung taw rai yang, na na asak hkrun lam hta Karai Kasang shaman ya na re. Rai timung, Karai Kasang sharawng awng ai hta n re ai sha, tinang a myit ra ai hku na sha anhte asak hkrung taw rai yang, na na asak hkrun lam kaw nga taw ai pyi naw gaw Karai Kasang shaza kau ya ai hkrum na re, ngu na mungga hte shadum hkrang let n-gun jaw mayu hku re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hprai gaw, Karai Kasang sharawng awng ai amu hta, Karai Kasang sharawng awng ai asak hkrung lam hta, Karai Kasang myit ra ai lam hta, lani mi sha n re ai, hkying hkum mi sha n re ai, ahkying aten shagu, minit sakan shagu, shani shagu anhte asak hkrung hkawm sa madat mara nga ga, ngu na mungga kadun mi hte n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi gaw masum rai ting, langai sha rai nga ai dai Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai, simsa ai, kabu gara ai, hkam kaja ai, bun lup magan ga ai chyeju ni matut nna hkam la lu nga u ga law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.